Hello, apni khan sai ase Hornbill TV, ami Yanbini, ite news janai dibo. Ajikali manu khan bishi bhag social media platforms te freedom of speech misuse kuri kena thaki dikhi pai ase. Adverse impact ki hobo itu khan ke nasai kena freedom of speech aro expression tu ekta responsibility thaki kena kobo lage. Hoile bi ja kali activist aro Nationalist Democratic Progressive Party la Youth Wing Vice President para ekta local media channel te rasta bia hoi ja opor PHED laga advisor Jacob Zhimomi khilaf misa khobor aro allegations phelai kena tai laga naam badnam kuri dia jani paise. To itu allegations kiman tak hosa ase aro kiman tak misa ase janibole ahibi itu allegation dia opor ground report sabo Adona logote. Moi etia Kohuboto town te ahina ase. To ja kali etu ekjon Vika S Ayemi pra etu Kohuboto town te mojote, town mojote yate rasta bana opor tai allege kuri kena etu ek moina na pungcha age te rasta etu PHE minister Jacob Zhimomi pra banai dia laga rasta etu ek moina na pungcha age te etu pliable nohoina bia hoina ase koina etu allege kurise etu ekta local TV channel te. To etu opor te moikhan yate Hornbill TV khan ground reality yate ki ase, kinika ase rasta tu etu check kuribole ase. To moikhan aro yate moikhan logote yate Kohuboto town laga leaders khan, GBs aro students union khan ase. To takhan ke hudi sabo kinika exactly etu rasta laga condition tu kinika ase aro Vika S Ayemi pra etu rasta tu ek moina nohoa age te bia hoina etu pulabole napara hoise koa allege kurise. To etu opor te apni khan laga, apni khan yate bohi ase, to apni khan laga opor te janibole mon tu exactly etu rasta tu ketia shuru hoise aro kinika rasta laga condition tu kinika ase? Ami laga naam tu Vihoshe P Yeptho ase. Ami yate Suhoi Bosti laga GB ase. Amar Jacob sahab tu hoile rasta banai dia tu manu khan najani kena kunba scheme bi ki ase etu bi najani kena etu tu bhal banaise koile bi bia hi koi thake. Etu nimite enika hoi thakibo. Nohole tu ami khan sai kena etu tu rasta tu banai ase, bhal para banai di kena ase, aro etu bana nimite ami khan tu bishi khushi ase, aro ami khan ekdom satisfy hoi kena bohi ase koi kena janai di ase. Apni khan logote etu hi janai ase, expansion, extension kura nimite hi olop kunba jaga te tu enika bi thakibo pare. Hoile bi etu tu main rasta bi nohoi. Etu nimite hi manu bia kobo nimite hi enika allegation tu di ase. Nohole tu ami khan yate thaka manu khan tu hoile ekdom, ekdom satisfy ase koi kena janai di ase apni khan logote. Rasta tu apni khan dikhi ase, apni khan ahise tu we are very satisfied. Minister pra ki kurise etu tu tai bhal kam ami khan citizen karne kurise, bishi khushi pa ase. Etu rasta bia ase koa tu etu tu tate etu kinar te ase, apni khan bi dikhi lobo. Etu tu it's not part of the road also. Aru etu tu side te ase. Hoile bi minister pra morom kuri kena tate expansion kuri kena ami khan kiba kura time te etu olop jaga etu ekta ase. Hoile bi etu bi ad hoc town committee khan pra assurance dia tu takhan tu etu tu ajikali bitor te thik kuri dibo kena koi ase. Aru etu ekla nohoi kena ami khan as a concerned citizen ami khan pra jana tu ami khan minister aha piche tu ami khan Kohuboto te development bishi ahi ase. Etia apni khan olop tate saile tu rasta kam gallery eman dangor banai di kena ase. Aru PHC office tu upgradation kuri dise, aru enka kurina PHC office tu SDO civil line loise, building bi construct kuri dise. Aru RMSA building khan school, government high school te ahise. Aru etu nohoi kena aru upcoming projects khan bi bishi ase. Etu karne as a concerned citizen moikhan tu sir pra ami khan laga minister sahab pra ki kurise etu tu tai ke bishi khushi pa ase aru khushi janai dia ase. Ami laga naam tu Yatosha ase. Ami ex chairman ase, ex GB ase. Aro ami senior citizen ase. Ami tu hoile election te bi tai ke vote dia nai, Sir Jacob ke tu. Aro ami opposition ase hoile bi tai kam kura tu ami khan tu khushi pa ase. Kohuboto manu tu hoile etu tai black topping laga aro gallery banai etu tu ami khan tu bishi khushi pa ase aro tai ke aro kinka kuri kena tai la mon khai kena aro dusra develop bi kuribo koi kena bhabna ase. Inka tu hoile kun kun hoile bi andas pra tu inka na kuribo lage aro ami khan karne ekdum ekdum khushi pa ase aro ami nohoi kena opposition hoile kun kun hoile bi bhal kam kura khan tu hoile ami khan tu hoile tai khan logo bi modot kuri kena ami khan milai kena kura ase. Etu tu opposition kotha nohoi, kiba kotha nohoi. Bhal kam tu hoile kun kun kurile bi ami khan tu khushi pabo lage koi kena etu bhabna ase. Aro bishi Sir Jacob ke thanks dia ase. Mister XYZ hobi kun kun hoile bi positive criticism dia tu bishi bhal. Hoile bi Negative criticism bi di thakile toh ama khan kinaka age te jabo? Ketiaba toh bhal kam kurise koile toh appreciate bi kuribole janibo lagibo. Aro age te koa nishina apna khan bi gate para yate ending tak gari para ahi kena dikhise, ekdum smooth pliable ase etiya tak. Aro ama khan assurance dia ase, etu 5 saal nohoi kena 10 saal tak jabo. Aro Honorable Minister para toh assurance bi di kena ase, in case of any kind of reparation ahise koile bi, etu anytime tai etu take up kuri kena etu sai dibo koa ase. Aro koa nishina ama khan citizen khan toh bishi khushi pai ase. Aro prarthana kura ase, sahab ke aro bhal din dikhibo karne ama khan toh prarthana kura ase koina etu khobor bi janai di ase. Rasta bana toh July phane banaise, pani gira time te hoile bi olop olop giri thakise, hoile bi pani gira time te stop kuri kena banaise. Aro bana khotom toh deri hoise. Restroom tate age te dada koi dia nishina, restroom bana piche te tai minister pra eman satisfied hoise, moikhan la ad hoc town committee khan la kam eman bishi satisfied hoise, aro tai pra etu extra banai dibo koi kena tai banai dise rasta. Olop bia thakise, etu olop maintain kuri dibo koi kena. Ki karne etu rasta toh under PMGSY ase. To tai nijor khushi pai kena restroom bishi bhal para banai dise, etu karne khushi pai kena banai dise. To moikhan pra tai ke request kuri kena town area toh bishi letera thake, etu karne etu bi cover kuri dibi koi kena request kurise, aro tai request kuria nishina tai banai dise. Aro rasta bana toh 1 month already par hoi jaise. Aro moikhan toh public, general public bishi satisfied hoi ase. Aro tai allegation rasta toh pliable nohoi, traversable nohoi koi kena koa ase hoile bi etu toh nohoi. Etu toh bia thaka la jaga toh side te ase, etu toh rasta bi nohoi. Aro public khan toh bhal para cholai ase, aro bishi satisfied ase, etu janai di ase. Apni khan etu, apni khan public ase, yate thaki ase, to etu laga allegation opor te apni khan ki koi dibole mon ase? Ki apni khan la mon ki ase? Moi tu yate Khuboto Town Student Union la president ase. Alag jaga te bohi kena tu yate bitor te ki hoi ase, rasta tu kinka ase, etu bi najani kena bahar te bohi kena enika social media te enika kura tu ami khan bi etu tu khushi napai. Student body ekla nohoi kena yate citizen khan bi khushi napai kena ase. Aro rasta tu apni khan bi sai loise, kinka chole ase etia tu. To apni khan ground reality sai loise, to rasta tu thik chala ase, etia tak tu bhal ase. Social media te manu laga naam badnaam nokuria age evidence thik para pai kena hi kiba allegation kuribo lage. Misa khota para manu ke bishi jokhom kurie, itu karne thik para jani kena manu ke judge kuribo lage. Aji huna nishina itu case te Hornbill TV para jitia case opor investigate kurishe aro Kuhuboto bosti laga leaders aro locals ke khota kuria homoi jani paishe, bosti khan para elected leader laga kam sai kena bishi khushi ase kuishe. To itia sob locals laga khota huna piche te jani paishe ki ki hoile bi social media te misinformation spread kuribole tu asan ase, hoile bi public khan laga nijor responsibility para ki khobor hosa ase aro ki misa ase bujibo lage.